faatalofa ma ofo alofa atu ai ia te oe Samoa le atunuu pele. Ia, mai lava i i ona ao seia oo i ona iu, ia, pe mai foi i matafanua seia paia le siu o le fanua, ia, pe mai tumutumu mauga foi seia paia le alai tatai o le sami ulaula. Ia, e fiafia e toe faatalofa atu ia te oe i lenei vaega o le aso. Te iloa lea ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e 1. Ia, atonu foi ua e silasila mai, ia, ua fesuiai lava taimi e faapena ona faasoa atu ai le Afioga Paia a le Atua. Ia, o nisi taimi ua ma faasoa atu e auala foi i le meaai faaleagaga, fai ai lau moliniti i le taeao. Ia, a o lea foi ua ma omai e avatu sina meaai faaleagaga foi i le aoauli. Ia, o lea ua fiafia foi ua mafai ona matou toe feiloai, fiafia, ia, ma le Tama Taitai, ia, o le auauna a le Atua, ia, po o le faaao foi o le Ekalesia le Alofa Tunoa, le Susuga ia Bishop Elia Eseu Tavai. Ia, e le gata foi i lea, ia, o le Susuga ia Michael o lo o faapena ona faaao i lenei auaunaga, ia, aemaise foi o lou faatauvaa. Nei la aso, ia, o lea ua toe maua lenei avanoa, tatou te fesilafai ai, ia, i luga foi o lenei alaata, ia, po o lenei foi polokalame e masani ai. Ia, nei la itula o le aoauli, ia, e fiafia e faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai po o lau Susuga foi o le Faaao. Ia, malo le soifua, malo le lagi e mama, malo foi le tauatai i lenei aso. Ia, faafetai i lenei taeao. Avatu foi le faatalofa e le gata i lau susuga i le faifeau Bill, ia, aemaise foi le susuga i le faifeau ia Mike ona o lenei foi avanoa matagofie. Fai o tatou toe fetapa'i ma le paia o si o tatou atunuu i lenei aso. O le a lava le taimi ma le itula, ia, o taimi au tapena i le Atua tatou te maua ai lenei fesaagaiga lelei. O se auaunaga foi e faafetaia i le Atua ona o avanoa lelei ma avanoa matagofie e mafai ona tatou fetufaai ma faasoa e auala i le finagalo o le Alii i luga foi o le televisa i le Kingdom Global. Avatu la le agaga faafetai ma le lima faatalofa i lenei ituaso foi po o lenei aoauli, ia i le maimoa tapuai mai foi a si o tatou atunuu i totonu o fale ma laoa, ia ae le gata foi i lea, ia o fea lava o e maua maua mai ai le auaunaga lenei a le Global Kingdom, ia e avatu le faatalofa ia te oe i lenei taeao. Ia agalelei foi le Atua se taimi pe a tatou tatalaina Lana upu, ia fesoasoani mai Lona Agaga, faamatala-loto, faamalamalama, ia e le gata foi i lea, ia o le faasoa ina ia tatou mafai ona tatou faasoa i le upu a le Alii, ia e fai foi lea ma faamanuiaga i lou finagalo, ia aemaise foi o maua foi tagata, ia o le a faapena ona ma taumafai atu i lenei taimi o le aoauli. Ia, lenei taimi toe tuu atu i lana auauna le Susuga ia Bill, ia a o se faatalofa lena i le paia o le faafofogaaga tapuai a si o tatou atunuu o lo o faafogafoga mai i luga o upega tafailagi. Lau Susuga Bill. Ia le alii, te iloa lea ua faatulima ma faatalofa atu le Susuga i le Tamaitai i lenei vaega o le aso. Ia, po o fea lava o lo o e maimoa mai ai, totonu o lou maota, totonu o lou laoa, totonu o lau taavale, totonu o lau fale faigaluega, ia, po o fea lava o lo o, afai foi o lo o e savalivali i se paka ma e maimoa mai, ia, e faatalofa atu ia te oe i le suafa o Iesu. Ia, ae aua ne i galo, ia share le tatou polokalame, afai foi e i ai sou manaoga, ia ona fai mai lea o se komeni i lalo, ia ma faitau, ia ma fai atu ai se tatalo. Ia, e le gata foi i lea, ia, afai foi o se ma'i o le a lava se mea o lo o e manaomia ai se fesoasoani, e fiafia tele lenei auaunaga i tatalo mo oe. Paia o le aufaigaluega i ona tulaga faalupe ma lona mapuepue i susuga i faafeagaiga o faapena ona maimoa mai, ia faatalofa atu ia te oe. A o nei vaega o le aso, ia o le tusi faitau o le tatou mataupu, ia e te maua lea i le tusi a Iosua lona mataupu e 2. Tusi a Iosua lona mataupu e 2, ia afai o i ai sau Tusi Paia, ia manaia foi lou autilotilo ifo i ai. Ia afai foi e leai sau Tusi Paia, ia manaia foi lou faafofoga mai, ia a o le tusiga o lea le a faaaoga i lenei aso, ia e faaalu atu ai le tatou polokalame. Nei la aso, ia o le a ou amataina i tatou se tatalo, ia ona tuuina atu ai laia o lenei avanoa ma le agaga faaaloalo i si o tatou Tama, ia mo le tau amatamataina foi o le tatou polokalame. Ia tatou tatalo. Ieova le Atua lo matou Tama, mai le taele o matou loto matou te faapea ifo ai. Afio ia oe i lou nofoalii, ae matou faapale oe i lou viiga. Faafetai i avanoa lelei ua mafai ona matou feiloai fiafia ai ma si o matou atunuu, se i o matou faasoa, se i o matou tufa e auala i au Afioga Paia. Ma matou te talitonu, e leai lava se isi mea matou te maua ai le malosi fou. Ua na o lau upu o lo o i ai le ola, ua na o lau upu na te faamalosia i matou, a o matou i ai i lenei lalolagi le tumau. Matou tatalo le Atua matou te manaomia lau faauuga, luga o lau auauna taitai aemaise foi o au nei, Susuga ia Michael o lo o feagai ma lenei polokalame. Matou te manaomia lau faauuga le Atua i mea uma. Matou te faatagaina lou Agaga Paia, taitoaluaina ma i matou le faasoa, le oa i le gagana, tamaoaiga i manatu, le gata i lea, ia i ai se ueito o lau upu le Atua ina ia mafai ona paū i o matou loto, ina ia aoga mo lo matou savaliga. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa i lana faafofogaaga i le aoao, mai ai tupu seia oo le Atua i a matou fanau iti, paia o le aufaigaluega totofi, matou tatalo ia oo i ai ou manuia lo matou Tama. Faamagalo se mea ua matou soona faia i lenei aso, a ia faia mea uma ina ia viia ai oe, ona o lou Suafa Iesu, faafetai tele i lou faafofoga mai. Ia amene ma amene. Amen. Ia, tuuina atu i. Ia, o le lea ua faasilasila atu e Susuga i le Faifeau ia Peole, tatou tusi faitau, na o le Iosua lona mataupu e lua. Ona o lea ua tatou tulata i le aso faamoemoeina o nai tinā, pei o lea na avatu ai foi lava i aso. Se aso lea ua uma atu nei na ta talanoa ai foi i le tinā ia Ruta ma Naomi. Ia, a o lenei taeao, o lea la tatou talanoa i le tasi lenei o tinā iloga o le Tusi Paia. Ia. Ese foi galuega a le Atua ma le faaaogaina o le tagata e faatino ai le polokalame i le finagalo o Tama. Amen. Atonu e manatu faatauvaa i ai le tagata. Atonu foi e manatu faapea, ia, faapefea ona faaaoga e le Atua lenei ituaiga tagata po o lenei fafine talitāne. A. Amen. Ia, o mafaufauga ia ma manatu o le lautele. Ia. O tatou foi faaiuga, tatou te faia faaiuga e base i luga o le tatou malamalama faale-soifuaga. Ia. Ae i ai taimi tatou te le malamalama ai i le finagalo o le Alii ma le faaaogaina e le Atua o le tagata. Amen. E i ai foi taimi e lack ai lo tatou iloa, ia, a o le Atua lava ia na te silasila, na te silafia le loto o le tagata, na te vaavaai foi ma le auala e fai ona faaaoga ai le tagata mo lona finagalo. Pei la o le tala lea i le fafine lea, fafine laulaava le fafine talitāne lea o le a tatou savalivali ai i le taeao lenei, ia atonu o le a fai lea ma faamanuiaga foi ia te oe lea o lo o faafofoga mai i lenei taeao. E le o se tulaga la faapea tatou te vaavaai ona o le fafine ma lona uiga, a po o le fafine foi ma lona character, ae tatou te vaavaai e mafai e le Atua ona suia se mea le aoga, po o se mea eleelea, po o se mea palapala, e mafai e le Atua ona suia le mea lena e faatino ai e le Atua lana upu, e faatino ai foi e le Atua lona alofa, e faatino ai foi e le Atua lona faamaoni i o tatou tagata taitoatasi. Aua e leai lava se isi o tatou e lelei. O le upu lava lea a Iesu, a, e leai lava se isi o tatou e lelei, ua na o lona Tama e lelei. A o le tatou olaga, o le olaga fesuiaina. O tatou olaga foi o le olaga e tatou te omai e le atoatoa i tatou i le Atua. Every individual has his own flaws, every individual has his own, we all come short of the glory of the Lord. Every single individual, e ia tanga, e le atoatoa se isi. Amen. But perfection is with the Lord. O le atoaga o lo o i le Atua lea. Amen. O le mea lea ou te faafetai ai i le Alii, e le vaai le Atua i lou tuanai, ae silasila le Atua i le mea na te mafai ona faaaogaina ma faatupu mo lou olaga i le gata i le taimi lenei, a o taeao. O le Atua lena lea ta te auauna te mafaia ona faamamaina e le gata i fafo o le ipu, a o totonu o le ipu, na te faamamaina i tatou e auala i le toto o le tamai mamoe, ina ia mafai ona tatou ausia le mea lea i Lona finagalo, ia ma tauamiotonuina i tatou ona o le toto o Lona Alo. O le tulaga lena e mafai ona tatou vaavaai ai i le taeao lenei i le fafine lea. O le upu a le Tusi Paia na auina atu i Iosua le atalii o Nuno ai Setima, o tagata e toalua e asiasi faalilolilo i le nuu. O faapea atu, Inā o ia oulua, inā matamata ia i le nuu o Ieriko lava, ona lao ai lea, ma ulufale atu i le fale o le fafine talitane e igoa ia Raava, ua nonofo ai i laua. Ona tau atu lea i le tupu o Ieriko ua faapea atu, Faauta ua omai i inei le pō nei ni tagata mai le fanauga a Isaraelu e vaavaai i le nuu. Ona alu atu ai lea o le feau a le tupu o Ieriko iā Raava ua faapea atu, Na tuu mai o ia tagata, na o atu iā te oe, o e na o atu i lou fale, auā ua la o mai e vaavaai i le nuu uma. A ua uma ona ave e le fafine o Raava o ia tagata e toalua, ua nanā iā te i lāua, ma ua faapea ona fai atu lava, Na, na ō mai tagata iā te au, a ou te le iloa pe na ō mai fea i lāua. Ua oo ina punitia o le faitotoa ina ua pōuliuli, ona o atu ai lea o, o ia tagata, ou te le iloa le mea na ō atu ai i ia tagata, ia vave ona tuliloa atu iā te i lāua, auā tou te maua atu lava i lāua. O le, pei o le, o le tala atoa lea o le taumafai e faitau atu. Yeah. Ia, ina ia mo sau malamalamaaga i lenei taimi o le aso, a o lea o le a tatou faasoa. A. Taunuu le faigamalaga i totonu o le nuu lea e igoa ia Setima, ona oti lea o Mose. Na i le Iosua le mataupu muamua. Ua mavae le oti o Mose le auauna a Ieova ona fetalai mai lea o Ieova iā Iosua, le atalii o Nuno, o le auauna ia a Mose, o lo o faapea, Ua oti Mose lau auauna, o lenei foi. Na e tulai atu ia ma sopoia atu le Ioritana lenā o oe, atoa ma lenei nuu uma. Na, i le tala a le Tusi Paia, lele ua taunuu i totonu o Setima, a o i lea na valaau ai loa le Atua iā Mose, a, ua oo le taimi ua, na e malamalama le tala e uiga A o le upu la a le Atua na fai ai Iosua, Tulai, Yeah. arise and take this people over the Jordan River into Canaan land. Alu e faapena ona sopoia atu le aai le nuu lea ma ave loa i latou nuu na folafolaina. Yeah. O le i lau faafofoga Peo aemaise foi le faalogologo i lenei taimi o le aso, a. O le, o le transition mai iā Mose iā Iosua. Yeah. O le fesuiaiga. O le aumaiga o se a, taitai, yeah. faataitai. E le faigofie. E le faigofie le mea lea na tupu i ua atoa lea le masina o o faapena ona faanoanoa le nuu ina ua oti Mose. Yeah. E oo ai ia Iosua. Ae o le valaau a le Atua, e le faigofie ona faa fill in seevae ia. Yeah. E le faigofie le see o Iosua i seevae o Mose. Praise the Lord. Auā o le tala a le Tusi Paia, e leai se tagata na tu mai e pei o Mose. Amen. Ona o le tagata sa faafesaga'i ma le Atua e talanoa pei o le uo i le uo. A le tulai mai o Iosua, ese foi. A, ese foi le faaaogaina e le Atua. Iloa lelei e le Atua e le, e le mafai e se isi ona fio seevae o Mose. Sau foi lea o le Atua e fai le galuega, ese foi le faaaogaina o Iosua ia. Amen. O le mea la e tuli i le tatou vaai i le taeao lenei, lea ua taunuu i, fai mai loa le Atua ia Iosua, Tulai ave le nuu i le tasi itu, le mea ua uma. See, o le folafolaga na amata mai o ia Aperamo. Yep. Amen. A, o le folafolaga lena a le Atua. A o i ai Aperamo i le mataupu e 15 o le Tusi a Kenese ina ua fai le feagaiga a le Atua ma Aperamo, fai mai le Atua, Aperamo, Sau i fafo i lou faleie. Sau i fafo. Vaavaai lea i le lagi. Amen. E te mafai ona e faitauina fetu? Ai leai. Faapena lau fanau. Vaavaai le oneone o le matafaga. Mafai ona e faitauina? Mai leai. faapena lau fanau. O lea e talanoa le Atua ia Aperama, ae leai se tamaitiiti. Amen. Ah, o le matautia lena o le Atua lea. O lea ua talanoa ma faailoa ia Aperamo le mea o le a tupu. Yeah. Ma le tala a le Atua na fai i ai, e nofo pologa lau fanau i le 400 tausaga i totonu o nuu ia, totonu o Aikupito, e nofo pologa. A o le aso ma le taimi ou te aumaia i fafo tagata nei, ou te aumaia i lalo i le ao malosi e omai fai mai latou te faamativaina Aikupito. Amen. Le taimi ou te aumai ai i latou i fafo. Ia, o le mea lena e tupu, ina ua omai fafo, a. Maitau mai nei savaliga i le 40 tausaga i le vao. E le i faapea o le finagalo lea o le Atua e faasavalia le nuu i le mea lea. Amen. Ae ona o le lē talitonu. Yeah. O le upu la a le Tusi Paia, le tala lea a le Atua na fai ia Mose. Matau le asiasiga muamua, a, 12. E omai tagata ma fuifui vine, ma tala ese le manaia o tala na omai ma tagata. Amen. A, fai mai Mose, ua matou vaai e moni ma faamaoni. O le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. A o le faalavelave, sole, sau ai loa i tua ma le upu lea, a, Yeah. ae e i ai le mea la i ai. E le i, e le i fai atu Mose e o ma aumai ma se ripoti foi lea e tusa mo latou manatu. Amen. Talanoa sao mai po o le a le tou vaai i o. Mea foi na lea fia iloa Iosua. Praise the Lord. Lea fia iloa Iosua. Aumai sao lava se faamatalaga o le mea lea la tupu, lea la tou vaavaai ai i. O le foi mai le toa-12 lea, e omai, e manaia, e matagofie, e i ai fua nei. Ah, e aai ae oona. Ua le sumalie fua o le eleele. Ona o le a? Le loto o le tagata la ua masalosalo. Amen. O le faiga o le tala lea na fai, ae peitai, e i ai fanau Anaki. Ah. O le vaai a tagata ia, o matou lava i le vaai a tagata ia, o matou o se. Amen. O le matou vaai foi lea ia matou e pei o le vaai a tagata la. Na i ai se isi o le nuu lea na talanoa ma le aualii lea? Yep. Leai ia ma se isi. Ah, a o fea sao ai le faaiuga a tagata ia? Faaiuga i le vaai o latou mata ona o masalosalo i lo latou Atua. Amen. O le inoino la o le Atua i le aualii lea, ma lona le fiafia i ripoti ua aumai, fai mai le Atua, Mose, o a fea? O a fea ea nei tagata e mafai ai tagata nei ona talitonu i se mea ou te faia mo latou? Amen. O a fea? Fai mai lea o le Atua, Soso, soso ese, se i ou tago atu la se i faaumatia lau alii lea. Ah. Ua, ua, fai mai le Atua, faasefulu ona latou tofotofo ia te au. Ia. Faasefulu. Fai mai loa le Atua, soso ese Mose, ua pupusa ane lava lou toasa. Amen. Ua alu ifo lava lou ita, ua alu ae foi lou inoino. Soso ese se i ou tago e faaumatia lau lea, ae toe fai se isi nuu fou ia oe. Ae te iloa, e ese foi lava le tagata o Mose ma lana tu na tu ai. A, e le i tu Mose mo ia, na tu Mose mo le nuu lea, fia miliona lea, tu ai Mose. Fai mai Mose e le Atua, se e mamao lava lena mea ma oe. A, mamao. Faalogo, a faalogo nuu ese, ua e fasiotia lou nuu i le mea lea. O le latou faapea nei, e le o oe o se Atua. Praise the Lord. Ua le mafai e oe ona faataunuu lau upu ia i latou. A, fai mai loa lea, fai mai, ia, lelei la. Ua le faia la le mea na manao ai le Atua, fai mai loa le Atua Mose, o le mea la lea o le a tupu. O lea o le a faataamilo le aualii lea e 40 tausaga i le vao. 40 aso ia na o ai vaavaai, 40 tausaga. Ia o le a faataamilo, e leai se isi o tagata ia e oo na oo i o e vaai ai ma ai ai ma nofo ai. Amen. E leai. O lea la, na o latou fanau, o le a fai mo latou le tofi lea, ma le nuu lea. Ah. O le tiga o le Atua, ona o latou degrade ina le Atua. E le o le tiga o le Atua ona o se isi auala. O tiga le Atua ona o le mafaufau o le tagata, e le mafai e le Atua lea ona faataunuu le mea lea. Ua tusa o latou aumai lava le level o le Atua mai luga, ave, ave, ave le Atua, ave lolo. Amen. Ah. Ua latou faatusatusaina le Atua lea iā latou. Ia. Ae o faafefea le tatalaga o le sami i lou lele? Ia. Faafefea vavega ia tupu i Aikupito? Faafefea mea ia na latou savavali mai ai? O fia ai lafo, o fia inu, tali le Atua i le manaoga. Fea o i ai le Atua lea? Amen. Ua lava nofo lava latou fai mai e maualuluga olo, e maualuluga sauai. Ia. Ua vaai le mea ua ave ai, ua aumai le mea lea ua faatele i luga ae ave le Atua tuu i lalo. Amen. I mea tonu lava lea na tiga ai le finagalo o le Atua. Mai le Atua, oi leai la, e le, e le faataga e au tagata ia i o, e feoki uma i le va. O le mea la lena, lea la ua taunuu. Fai mai loa le Atua i Iosua, tulai laia ave le nuu i o. Amen. Ave i o. Tagata uma ia, ave i o. A o lea la e fia manao Iosua, po o le a se tala mai i le nuu lea. E matau mai o Ieriko le nuu muamua lea o Kanana. Yeah. E i ai lona taua. Atonu o se taimi tatou vaavaai, ae i ai lona taua i le tulaga i le mea lea ua talanoa ai le Atua iā Iosua, a o lea la ua taumafai gao loa Iosua se i ave la laulia se i matamata, aumai lava se tala sao faatatau i. Amen. O Setima, i le, i le, e ese mai Setima lea, ua Shittim o le igoa lea o le nuu lea. Ia. E ese foi la le mea tau Shechem o Sekema, ua o mea ia e lua pei o le mix, mix up i tagata. Ah. Setima ma Sekema. O Setima la, o le, o le uiga o le igoa Setima, o le tino, flesh. Tusa mai e Mose le nuu tuu i le mea tau o le tino. A o le gaoioiga agai i le itu faaleagaga, o Iosua la. Amen. Ah. O Iosua la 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 faagaioi Iosua le mea lea. A. Io. Na o la le Atua tulai, ave loa i o. Alu ese mai le tino, ae ave loa i totonu o le nofoaga o faamanuiaga. Maitau mai la e oe i lau susuga Peo. Ua uma le taimi o mea tau o le promises. Io. It's time to possess. O le, o le mea tau o le folafolaga, o se mea na e faalogo i ai. Ia. A o lea la e te manao e vaai pei o le mea la a tino. Ia. Possession is when you grab hold of the promise. Lea la ua alu e aumai le folafolaga. Ina ia ou faapena ona ou nofo i totonu o le mea na ou faalogo ai. O tala aave mai ia. Amen. Leai lava ma se isi o tele o tagata ia na vaai i. Lea la ua tutū nei le vai o Ioritana lea, o Setima lea. Lea ua vaai atu i le nuu lea, o le nuu tonu lava lea lea e talanoa ai augatama ua mavae atu. So, o le mea la lea ua manaomia, e le gata ona ou faalogo i mea tau o folafolaga, a lea la ua savali i totonu ou te possess ina, ou te maua, ou te mean crossing over the Jordan River to your possession. O lea la tatou kolosia le vai lea, tatou agai loa i le nofoaga lea se i faamanuia mai le Atua ia tatou. Lau susuga i le faifeau Peo. No. Ia le Alii. Praise the Lord. Leai o lea ua tau fofola foi i si o tatou tama le fala lenei ia vaega o le aso. Tau amatamata malie foi le tatou mataupu ae ma te le i o i totonu e e tauauau mai le sosia ma le tamaoaiga le i totonu o le mataupu e lua. Ae o saunoa le tatou tama i le tau amatamataina o lenei mataupu, a o lea e pei e tau piki a lau faalogo le mea lea e manaia lea ou te i ai, o le e le faigofie le mea e tau o le fesuiaiga o e le Atua mai le isi taitai agai i le isi taitai. Amen. Ae i lau au faalogo ma lau ia vaai, e ui ina le faigofie, ae a oo i le taimi o le Atua e fesuiai ai mea, e le mafai e tatou ona tatou faapea atu i le Atua leai. Manatua e tatou, ua oo i le taimi ua tatau ona sopoia ai e le fanauga a Isaraelu Ioitana, ae leaga e faigata o le ola Mose. Amen. Pei lava o le tala a le Atua na fai ia Mose. Manatua na fai atu le Atua ia Mose, alu e tautala i le papa. Ae lako Mose o le ika tele o Mose i le muimui o le nuu na lako ai Mose toe ta le papa. Fai mai loa le tala a le Atua ia Mose, Mose na ona e vaai i ai ae te le oo i ai. But ua oo la le taimi na tuupoina e le Atua i lana pule ua tatau ona o ai le nuu, ae ua faigata leaga o lea e ola Mose. Fai mai loa le tala, fai mai loa le tala a le Tusi Paia, 120 tausaga o Mose e le i puaoa lana vaai, e le i mavae foi lona malosi. Amen. Ae ua aveese e le Atua i lona taimi, leaga ua oo i le taimi o Iosua. Ua oo i le taimi e tatau ona tulai Iosua se i faaauau pe taitai le nuu i le agaga e pei o lau saunoaga. A. A, Manaia le mea lea ua e saunoa i ai. O Iosua ma Mose. O, o Mose o le type o le alii o Iesu. Yeah. O Iosua le ata lena o le Agaga Paia. O le na te faaauau le galuega a le Alii o Iesu ina ua toe foi Iesu i lona Tama. O le ata lena. O le tāina o le papa faalua, matau le tā e Mose le papa, ae muamua sa tautala i ai. Ua aumaia le Atua le, o Iesu le papa lea, o le papa o le olataga. Ia. A oo ina tatou manaomia se mea tatou talanoa i ai i lona suafa, tautala i ai. Amen. Ona faapena lea ona faatino e le Alii mo tatou. Ae ua ta faalua e Mose. Ua sasa muamua toe sasa lona lua. Amen. Faatoa puna le vai. E le faalua ona maliu le alo o le Atua. Amen. Faatasi. A o lona maliu, ua avanoa ai tatou tatou te a maua faamanuiaga o le papa lea. O manuia ia. Lea la ua afio Iesu i le lagi, ae fai mai faatali se i outou maua le mana. Amen. O le tala la lea a le Atua na fai ia Mose, ia Iosua. Tulai i luga. O mea uma e soli e outou lofi vae. Amen. Te foaina atu ia te outou. Praise the Mea uma e soli. Lona uiga e depend le faamanuiaga i luga o lau savali. Ah, e le mafai ona e occupy ina se mea pe afai e te le claim ina muamua se mea. Faafefea ona ou claim ina? Savali. O lou laa i le faatuatua, o i e mafai ona ou claim ina ai le folafolaga ua aumai ia te au. Po o le a lava la le tele o nei laueleele, ae a le mafai ona soli vae ma claim, e le maua. Praise the Lord. A, tusa la o le mea lena lea ua tupu i. Ma o le tala lea a le Atua na fai ia Iosua, E leai se tagata e tu mai ou luma i aso uma o lou ola. Leai se isi, tu mai tetee lau pule. Amen. Pei ia ona ou i ai ia Mose, faapena ona ou i ai ia te oe. A, tago la e ave le nuu i o. Leai se tagata e tu mai ai i ou luma. Na, o le a le mea lea ta te vaavaai ai i le taimi lenei? O le Agaga Paia. Amen. Ma lona malosiaga, ma lona poto, ma lona tomai, ma lona mana. Amen. Fea tatou te maua ai? Ina ua tatou maua Keriso. O le a la tatou mea lea e fai? Naomia e tatou le Agaga Paia, taitai tatou. Taitai tatou i ala o faamanuiaga. Taitai tatou ina ia tatou malamalama i le faagaoioiga o le mana o le Atua auala i le suafa o Iesu. O le mea lea lea na tatou gaoioi ai, o le type lea o Iosua. A, o Iosua o le tu faaleagaga. Ia. Tatou te vaavaai, e ao ona tatou fananau i le agaga, ina ia tatou malamalama i mea a le agaga. E le sau le Agaga Paia e tau na sau e kūkū ma tilotilo ae fai lava tatou mea. Amen. Leai. O le Agaga Paia na sau o le fesoasoani e faamalamalama le finagalo o Tama i o tatou loto ae siitia Iesu ia maualuga. Amen. Aua o le galuega lea a le Agaga Paia. E le, e le viia le Agaga Paia i ana galuega. O galuega a le Agaga Paia e viia ai Iesu. Amen. Ae viia le Agaga Paia i lona natura, leaga o ia o le Atua o le Agaga. Ae a talanoa i galuega, e exalt la Iesu i galuega a le Agaga Paia. Amen. Leaga o le mea lea e lea ta te fai ai. O le faa, o le tala lea a Iesu, mea foi lea e fai mai Iesu, A outou upuvale i le Tama e faamagalo, a outou upuvale ia au e faamagalo. A o le Agaga Paia, e le mafai ona faamagalo outou, tatou upuvale i ai. Aisea? Leaga e matau mai o le aiga Atua lea e involve i mea uma ia o le faaolataga o le tagata. E i ai la se isi i tua atu o le Agaga Paia? Leai. O lea e gata i i le tagata o le agaga mea uma. Praise the Lord. Lea la te matamata atu i sau Iesu e tapena le faaolataga, ae sau le Agaga Paia e faailoa lona mana. O le mana la o le Agaga Paia e galue ai mea uma i le suafa o Iesu. A oo la ina faapena ona ave le viiga o Iesu. Ia. Viia Iesu i mea uma ona o le gaoioi mai o le Agaga Paia. Amen. A o le mea lea la tatou te vaavaai ai, a oo la tatou faapea faafetaia oe le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga, leaga e tatau leaga o ia o le o le Atua o le persona lona tolu o le aiga o le Atua. A o mea uma, mea foi la lea, fai mai tala a Iesu, o ia foi e vivii mai ia te au. A, e le o tatou, e faaleo, o tatou leo e faaleo, a o le Agaga Paia e vivii. Mai totonu ia te oe e galue mai le Agaga Paia e ave le viiga, a o lou leo lea e faaaoga i le a? Exalting o le tagata lea. O le tala lea a le Agaga, tala a Iesu, o ia foi e vivii mai ia te au. A, aua o tatou, tatou te maua uma mea uma mai ia te ia. Aisea? Ua ia tuuina mea uma ia te ia, o le mea lea tatou te maua mea uma mai i le tagata lea. Pei lava o le mea lea ua tatou i ai i le tala lea ia Iosua, Lea o le a tu Iosua e ave le nuu, e le o faalagolago i sona malosi, e le faalagolago i sona poto, ae fai mai le Atua, Ou te ia te oe. O mea uma e soli i ou vae, ou te tuuina atu. E leai se tu se mai ia te oe, se tagata e toatasi e tu mai e te tee i lau pule. Fai mai loa lea o le Atua ia Iosua, Tago ia ai le upu lea. Ai laia o le upu lea. O lau meaai lea, a, ina ia malosi ai ma e tu ai. Mea lea tatou uma lava, le aufaigaluega, faifeau, aemaise foi tagata lotu, e leai se tatou meaai e ola ai, pau lava lea ona le upu a le Atua. A o ai la lea na te faatino ai le develop ina o tatou tagata i totonu? Le Agaga Paia. O ia lea na te faamalamalama, na te faapupula, na te faalautele, na te faapoto, na te faamanaina tatou i mea uma. O ai lea? Le Agaga Paia. O ia lea o lo tatou fesoasoani. Le upu Eleni i le mea tau o le fesoasoani, Paracleto, meaning someone who walks alongside. Lona uiga e savali faatasi ma oe, pei o lau paaga. Pei o lou toalua, o lau paaga, e te lua o, e te lua savavali faatasi. Faapea uma le uiga o le Agaga Paia, e te lua savavali. E te faapena ona e fesoasoani mai, fautua mai, o le a le mea e te finagalo ai. O le a le mea e te finagalo e tatau ona faatupu i le taimi, o le a le mea e te finagalo, e sao ea le mea lea o le a ou alu i ai? Your partner. A, tusa la o ia o lau senior partner, o oe o le junior partner i le galuega a le Atua. Faapena la le mea e tau o le galulue faatasi. O lea la e fia malamalama le paaga lea, Po o le a le mea lea o Ieriko, auina loa le toalua lea o o. Lau susuga Peo. Viia le Alii. A o ka i ai pea i le vaega lea, le vala lea, pei o le, ua manaia lava le mea lea ua e oo i ai. O lea ua e oo i le, i le galuega a le Agaga Paia. A o e saunoa e alu lou mafaufau i le, i le 12 o le ausoo. Manatua foi le taimi sa i ai le 12 o le ausoo sa mulimuli. Sa vaai, a o o latou lima sa tupu ai vavega. A o le toatele lava o le aualii ia na latou faafitia ai Iesu i ai. E toe tu mai Iesu mai mai le tuugamau o la ua fagogota. I le eseesega o le taimi lea na mulimuli ai Iesu e oo foi ia Peteru lea sa ia faafiti Iesu. Ae i le eseesega o le taimi na mulimuli ai ai Iesu ma le taimi na afio mai ai le Agaga Paia. Amene. Toe o le taimi lea na afio mai ai le Agaga Paia, e le i toe i ai se isi o le aualii ia na toe faafiti. E i ai foi se isi na oti filemu, lea na oti faamatua uma ona o le talalelei. Pei o le mea lea tau pikia foi lau faalogologo, o le eseesega mai o le taimi o Mose ma le taimi o Iosua, ia ma le taimi foi o le i ai o Iesu i lana galuega faamisionare i le lalolagi nei, ma le afio mai o le Agaga Paia seia oo mai i lenei taimi. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. E, o se aoaoga tele, a, matau mai, pei o lea na lavea foi i se tatou polokalame lea na uma atu nei, a. E leai se faiaoga sili i faiaoga uma po o le a le faamatalaga a tagata, there is no other teacher than our Lord. Leai se isi. Po o ai lava le scholar, po o le a foi le mafaufau ma le poto o le tagata, e leai se isi e latalata i ai. Matau mai tagata ia na fai monosou, au faifaiva, au ao lafoga. A, e le i tagata e lelei ni aoaoga, ae ese foi galuega a ia tagata na fai. A, ae na faaaoga e le Alii le mea valea ma le mea faatauvaa i le mafaufau o tagata. Aumai loa lea Iesu, 3 tausaga o nonofo i lalo i vae o le Matai. There's no other university than the feet of the Master. It's a university ia e tusa ma lalo i vae o le Alii, saofai ai e faalogologo. Na fai la suega a tama ia. O le suega la a tama ia, na i le mataupu 16 o le tusi a Mataio. Lea e fesili ai Iesu, O le a se tala a tagata ia te au po o ai au? Amen. O le a se tala a tagata? Tusa lea la ua alu muamua Iesu e fia malamalama po o le a le tala a tagata. Lo latou iloa o le Alii ma le faalogologo a tagata o ai ia. A. Ae tali mai lea o le fai mai isi, fai mai isi o oe o Elia. Mai foi isi o oe o Ieremia. A. Ia, faasoa lava lea o manatu o le ausoo. Fesili o Iesu, specifically he gave a question again according to their personal relationship ma le Alii. Amen. I se mafutaga, le va o oe ma ia, fesootaiga, o oe, oe le nofo i lalo i 3 tausaga, o oe lea e faalogo i le upu, o le a la sa outou tala, outou ia? Le a sa outou tala e uiga ia te au ma le tatou mafutaga lea o lo o fai nei? Le a sa outou tala? O ai au? Oso loa ma Peteru. Fai mai Peteru, O oe o le Alo o le Atua soifua. Amen. O le Keriso oe o le Alo o le Atua soifua. Le a fai atu lea o Iesu, Amuia oe Simona Paiona. Aua e le o se tagata lana faailoa, a o lou Tamā. Lou Tamā lea na faailoa ia ai le o se tagata. Lea la ua tau manino ai Peteru, o ai le tagata lea. Le faaaliga la lea, Na peisa i luga le tala a Iesu, o luga o le papa lenei, o ia e le o se lotu. The revelation that Peter came, Jesus make a comment i luga o le revelation lea, upon this rock, o ai? O Iesu. Amen. A, ou te atiae lau Ekalesia i luga o le papa lenei o au. E le mafai foi e faavae o Seoli ona manumalo ai. O lea e talanoa Iesu ia te ia. Amen. Leaga lea la a sauni Iesu e talepe faavae ia. Amen. Ma faitotoa ia i lona maliu, i lona toe soifua mai, e leai se isi na mafai ona kankaina le oti ma Seoli, na le pau lava lea o le tagata, o Iesu. A o le mana o le Agaga Paia na na mafaia ai, nai o le Roma e 81. A. Lea la ta te vaavaai ai i pei o le mea lea ta te talanoa ai, le eseesega ma le taimi, le faaaogaina o lau soo. Ia fai mai le Pule Tusi Paia, na uma, toe o pei o lau saunoaga, uma le kama, toe o lea o kama koe a, toe foi a, fai a lako tiute pei o le mea masani. O le isi lea mea tele alii pea oe e te vaavaai agai mo tagata faaolaina. E sau lava oe i le faaolataga, ae le mafai ona tuua lou toanai. You need to burn the bridges. Susunu, faaumatia, pe a ona sau i le Atua. Tele o tatou, fau ai le Atua, a la e ola lava le olaga tuai. Feo, aisea, tau mai i, e le o malamalama i le Agaga Paia ma le mafutaga. Ua ana malamalama le tagata i le tagata lea, o lona malosi lea. Amen. Leaga e le fai faale-tagata le galuega. Leai, e tala lea Iesu, lelei le poto, lea ua outou maua le atamai, 3 tausaga na outou aooga ai. Lea la, faatali laia. A, faatali ai, tagata la lea. Io. A, le Agaga Paia, faatali la i le Agaga Paia, fai mai loa le tala a Iesu, afio mai o ia, sau o ia ma le mana, Io. Sau o ia ma le pule, sau o ia na te faauu, ia, tou mafai na fai le galuega. Io. Amen. Fai mai lea o Iesu, mea na e aoga iā outou pe a ou alu ese. Aua a ou le alu, e le sau o ia. O ai lea? Le na folafola e lou Tamā. O le agaga lea, o le agaga o le Atua, o le agaga o Keriso, o le agaga paia lava lea. Lea la ua afio mai. Lea, o le Iosua lena lea ta te vaavaai ai i lenei taeao. O saoga te faamanuia. E sau lava la tele o taimi, e sau lava kūkū e fai lava tatou mea. Amen. Tatou te mention ina, tatou te, tatou talanoa ai, ia, o le tatalo mo le Agaga Paia. A, a uma ifo, ona fai lava lea o tatou mea. Ae kūkū lava. Ia. O le a le mea e ala ai tatou le tatou le amanaia o ia i taimi pe afai e moni a tatou tala ia e fai. Ia, aua e fai ia, o le tatalo lenei o le tatalo mo le Agaga Paia, ae le i amata le tatou sauniga se o tatou valaaulia o ia e afio mai. Ia, a sau lava lea o le Agaga Paia ia, tutu lava i totonu ae fai uma lava tatou polokalame o mea ua tatou masani ai, a. Ia, o le fesili la, o le a la le aoga na afio mai ai? Amen. Aua o ia lea na te ave le viiga, o ia lea na te ave le faaneetaga, o ia lea na te aumai le upu ina ia ola i loto o tagata. A oo la na ola le upu lea, ona tulai mai lea o vavega i totonu. E galue le upu e faatino vavega i totonu o le soifua ma le olaga o tagata. Ia, lau susuga i le faifeau Peo. Ia le alii, e toe faatalofa atu i nisi o i latou faatoa mafai ona maua mai lenei polokalame ia ma maimoa mai foi. Ia, e faatalofa atu pe afai o lea faatoa e faafofoga maimoa mai lenei vaega o le aso. Ae o le tusi faitau o le tusi a Iosua, o lona mataupu e lua, ia o lea ma te talatalanoa atu i le tinā o Raava. Ia ona o lenei vaitau o lea ua agai mai foi le Aso Sa o Tinā, ia o lea ua maua ai se avanoa ma te o i e talatalanoa foi i lenei tinā o Raava, ae ma te le i o i ai, pei o lea lava ma te i luma i i le tau amataina o le tatou mataupu i lenei taeao. Ea, o le a sou finagalo o le tama, ea, o le a ta o i ai le ta tala. Aua e faitauina le Tusi Paia ma le tala Tusi Paia ua auina e Iosua tagata e toalua e asiasi i Ieriko. Ae, ae tatou te le i o i le asiasiga i Ieriko, fai mai le tala a le Tusi Paia o lea e nonofo i Setima. O lea e i ai Iosua i ma le fanauga a Isaraelu i Setima. Ae pei ona e tau faafofoga mai a o saunoa le tatou Tama Taitai, o Setima o le nofoaga o le tino. Ae o le faitau tusi a numera lona mataupu e 25 fuaiupu muamua, fai mai o le taimi na oo ai le fanauga a Isaraelu i Setima, fai mai ona faiava ma nofotane lea o i latou i fafine Moapi. Ae manatua foi o le, o, o le nuu lea o Moapi o le nuu na faasa e le Atua. Ae, lona uiga la o Setima, o le nofoaga o le tino. Ae, ae o le upu moni, e le mafai ona tatou vaaia le mamalu o le Atua pe a faapea e olaola lava mea o le tino. Afai tatou te nofo pea i Setima, e le mafai ona tatou autilotilo i le mamalu o le Atua. E le mafai foi ona tatou autilotilo i le faauuga a le Atua ma laa lo tatou ola faaleagaga i se isi level, pe a faapea e olaola pea i tatou i Setima. Aia. Ia, pei o sina, pe ua atu le toeaina, ia mo le faaauauina o le tatou mataupu, e po o sina faaopoopo laitiiti lenei vaega o le itula. O le saunoaga foi a lau Susuga Peo, o lea la tatou laasia le mea lea, a. Ae matau mai, so o se mea e fai e le Atua, ua uma ona align e le Atua mea uma. Amen. So se faaupuga ua uma ona faataoto e le Atua le mea e tatau ona tupu i lea mea ma lea mea. Ua leva ona tapena e le Atua le fafine lea Amen. mo tagata ia omai. Se i toe faitau foi ala i lau tusiga na e tagataga i ai. Na auina atu e Iosua le atalii o Nunu, a i Setima o tagata e toalua e asiasi faalilolilo i le nuu, ua faapea atu, Inā o ia oulua, inā matamata i le nuu a Ieriko lava, ona la ō ai lea, ma ulufale atu i le fale o le fafine talitani e igoa ia Raava, ua nonofo ai i lāua. Ona tau atu ai lea i le tupu a Ieriko, ua faapea atu, Faauta, ua omai i inei i le pō nei ni tagata mai le fanauga a Isaraelu e vaavaai i le nuu. Ona alu atu ai lea o le feau a le tupu a Ieriko iā Raava, ua faapea atu, Inā tuu mai ia o ia tagata na omai iā te oe, o oe na, o e na o atu i lou fale, auā ua la omai e vaavaai i le nuu uma. A ua uma ona ave e le fafine o ia tagata e toalua, ua nanā iā te i lāua, ma ua faapea ona fai atu, Na omai tagata ia te au, a ou te le i iloa pe na omai i fea i lāua. Amen. Ia, o le mea lea e taumafai e, e taumafai faailoa atu, a, pei o lau tala lea na avatu, e, e align e le Atua mea uma. Amen. Ua leva ona nofo le fafine lena ma tilotilo. Ia. A, e le, pei ona ou faasoa foi i le taeao. O Raava, e le o se fafine foi lele soona faaafea ni tagata. E ese foi lava le pisinisi a Vaava ia. Tusa o le fine talitale lea e na o tagata merchant ia mai, o atu i fafo ma omai, e iloa lelei e le fafine. Tagata e i ai tupe, faia si, e le o se, e le o Vaava se teine foi lea o le street. Faapena ona alu e fealuai e tau sue mai sana ma maugo mai se tagata mo le aso. Pei o le mea lena e te vaavaai ai, ia, e le tele iloa pe taatele i nei i Niu Sila ma mo le tele o teine i luga o auala. Faapena ona e feoai tausaili mo le a tagata ia e tau o prostitute faapea. E leai le faapena Raava. O Raava le tagata e na te iloa faitau tagata ia mai totonu. Mai iloa e Raava le kakala le fai ala si mamafa o le kaga a lau tama lea ona le tele ana mea la e aumai. Ia, o kakala na e faaafe Raava ma ma kikiga e Raava i luga o lona fale, ia, ma maua ai le faamanuiaga lea. A. E ese la le vaai a Raava i le aso lea i tagata ia ina ua fale. O le vaai a Raava e le i ni tagata, e le ni merchant, e le ni tagata masani na ulufale i totonu o le aai o Ieriko. E pue faapena i le fine leaga o le fine faipisinisi. A. A le ituaiga pisinisi lea i Raava, ia, na tou faafofoga mai e ese foi lava. A. O le mea e fai lau tala, o le vaai a le fafine na iloa lelei, a o le mea ua iloa e le fafine, a ua leva ona polokalame e le Atua. Ua leva ona faataoto e le Atua le mea lea. Ona e a? E i ai le vaai a le Atua i le fafine lea e tatau ona aumai i totonu. Leaga e fai le fafine lea ma faamanuiaga. O le, o le talanoaga lea ua talanoa nei, ua ina ua me'i mai le tala, sau i fai mai ua faalogo le tupu, a. Ua i ai tagata ua ulufale i le fale o Raava, fai mai o tagata e omai e asiasi le nuu, e omai pei o tulaga foi ia omai e spy le nuu. Ona uiga mai lea i le tupu le feau ia Raava, aumai tagata ia Raava, a tuu mai tagata ia na omai. E fai lau tala alii lau susuga Peo, a. O le fafine mafaufau tonu. Ua na iloa, ua na iloa le mea lea e tupu, ua na ia malamalama foi i le condition o le mea lea ua i ai. Mai ua alu le fine lena au tama ia i luga, a o lea ua sau i lalo faafesagai ma le aufitafita ia. Ou te le iloa. Te le iloa po o fea, o fea ua o i ai. Na omai, ioe na omai. Ia, na omai o tali a le tagata ua omai. A, a o le poto o lana act, a, e leai lava ma se vaai a tagata ia i foliga o Raava e pei e foliga e tau masalosalo e pepelo le fine. A, ua matau e mafai lava ona iloa le pepelo, a, e pepelo le ula lea. A, ae leai se mea faapena na tupu. I le vaai a le toalua lea, matuai faamaonia, fai mai Raava, Ioe, na omai, a ua ou le iloa po o fea mea ua toe o i ai. Ae lelei pe a tuliloa ne i te i ua, a, masalo tou te maua atu lava tagata ia. O le tagata na tapena lelei lona loto, nana iloa i ai le faamanuiaga e auala mai tagata ia mo ia ma lona aiga. O lea e tuli e Raava le mea lena. Ona lea, o le tala aave mai. Tala aave mai ia ai? Au merchant ia. Tagata ia e omai e faatau, faatau mea, a, mai lako mea faatau. Tagata la ia na omai tau ia Raava, fai mai, Rahab, e le nuu la e omai. A o le nuu lava na matautia. Te iloa e Raava le mea e tupu pe a oo mai le nuu lea, liu suavai outou. A, e le, a savavali le nuu lea, ia, tailo. Tailo pe faafefea oe ma lou aiga. A, ina ma te le toe vaai ia oe li Raava. A, ia, tusa o tala ia e talanoa, o lea ua amata ona faasavali le mafaufau o le fafine. Amen. Fine mafaufau tonu. Fine na te iloa le auala. Vaai matuai sui lava le faiga o le polokalame a Raava. Sifi mai lava le polokalame a Raava mai le fine talitane, sifi mai i, faapena ona tau i au tama ia e toalua, sole ae. Tele tele lo tou atua se. Ah. Vai lau teuteu mai a lea ua talanoa, fai mai, na i ai nisi o le nuu na faapena talatalanoa ma Raava. Fai e Raava le faaiuga i lona malamalama i tala a ave mai. Matau le upu a le Tusi Paia e tupu le faatuatua i le faalogo. Ua tulai ane lava le faatuatua o Raava ma talitonu i faaloga loto e liu suavai nei le nuu lea. Ia. Latou i Ieriko, e leai se avanoa i Ieriko e tu i luma o le nuu lea. E faafefea ona tu? Ia vaai i le Atua o Asa Amorila o ono ma Saikono lea. Le a le mea na fai Isaraelu? Ua faaleaogaina. Amen. Fea o i ai le malosi o tupu toalua? Le mafai ona tu i luma o Isaraelu. Fea o i ai le malosi o le sami o le ula? Amen. Ah, mai tau oti i luma, oti i tua. Ia. Farao le i tua, sami le i luma. O fea a oe? Ae fai mai lava le tala a le Atua, Mose, fai le nuu Farao ma lana aukau, e le toe vaai i outou tagata ia taeao. Amen. Ah, tou te le toe vaai ai. Aisea, lea la a upeupea i luga o le sami. O latou kariota, o latou solofanua, mea uma, o lea la a faaumatia i i. A ua le pese a Miriama agai le mataupu 15 i le Tusi a Esoto. Pese lomatua ma ta lana tambourine ma siva. Ma tau atu ai le silisili ese ma le matautia o le Atua, o lea na faatoeloina Farao ma lana autau i totonu o le sami o le ula. Mea ia na lanoga i taliga o le fine lea. A, i la, fai mai se o matou ua faamate e le tou Atua le sami, ae faaumatia Farao, tala ave. Ua iloa nei Raava, sole, tatau ona fai sau gaioiga. Fai se gaioiga i le mea lea. Aua a leai, o le mea lea e iu ai au ma lou aiga. E oti faatasi au ai au ma le nuu lea. A, lea la ua faapena, gaioi loa le loomatua. Ai, e le tau mai gaioiga le mea lea. O le tapenaga o le faaolataga o le aiga lea, e le i faigofie. I le manatu o tagata, o le finikalikali. A o le manatu o Raava, o le faaolataga mo lona aiga. Amen. Lau susuga Peo? Ia le alii. Nei o o lo kiʻaka le komeni a a le isi tagata la ia Nick Paula. Mai o le pelo lelei le pelo Raava. A le pelo o le fini Samoa. Ia sao. O le aua au kikilo i le mea lea na fai o Raava. E pei foliga o lea na pelo Raava i lau vaega ia na o atu e asi latou. Ae na o atu e sue ia lau alii ia. Ae pei e sao ai le saunoaga a le tagata lea e komeni mai. E i ai se taimi e faataga ai foi ia pelo lelei. Aua a tatou tilotilo foi i le taimi e galue ai ia Aperamo ia i le mea foi lea e galue ai. Fai atu i lona toalua, ia ta atu i o, ona e fai lea o oe o lou tuafafine. E i ai nai taimi pe tupu ai mea faapea, ia ae faataga foi e le Atua pe a tatou tilotilo foi i ai i le mea lea ua tupu ia Aperamo. O le mea lea ia Aperamo, a na le faalavelave le Atua, e le toe maua e Aperamo Sarai. Ona o lana pepelo. Ae na faalavelave le Atua. Amen. E le mafai e le tamaloa ona oo ia Sarai fai mai o lo o i ai le Atua i le fafine lea. A o lea sau fai mai Aperamo, sole, mai loa alii o lau ava alii ae fai mai alii o lou tuafafine. Ua matuai faaoso i le Atua mafatiaga i totonu o lou aiga ona o lou toalua. E i ai la le mea e tau o le pepelo ae maua. Le pepelo la a Aperamo na maua. Ah. Ia. Ia a o le pepelo a le tagata lea o Raava, ia e le i e le i e le i e le i tele se pito o le pepelo a le Raava. Manaia foi le komeni a si uso lea po o si tuafafine foi lea. Ia ae e i ai mea e faaaoga e le Atua ina mo le tatou advantage. Mo tatou e i ai mea e faaaoga e le Atua for our own advantage. Yeah. Pei la o le tulaga lea ia Raava, a, faaaoga e le Atua le mea lea, ae le o se, ia, tailo i ai po o le a le ituaiga tali e faaupu ai lena ituaiga mea, a. A o le mea moni lava ia, a na le iloa e Raava deal ma le situation lea, Yeah. e oti. Yeah. Feogo e maua lau uli lea, le, le oo le savali ia Iosua, e oti Raava oti foi ma lona aiga. A o le faaaogaina e le Atua o le, o le, o le, o le fine lea, ua faalavelave le Atua i mafaufau o tagata, aua ana le faalavelave le ioeina o la loto e sao le tala a le fine. Ia, fai se mea lea faatoa, a, ua taunuu le feau, ua lou logo tala le tupu, taunuu le feau, ae, ae tau atu leai, e na omai au toe o. Ia. A, a la e gaga i luga. O le mea la e tuli ia la lau tala foi lele ona o le taimi na aumai e le fafine i lalo lau toalua lea. Ia. Ma talanoa ai loa le fafine i ai. Ma faamalamalama ai mea ia ua faalogo ai. Ia. Ma le condition o lo o i ai le nuu. Le latou nuu, e le o se tulaga mai ua liu suavai loto o le nuu ona o outou. Ma le matautia o lo outou Atua. Mai lea sau a sau ai tua ma le mea lea. Ah. Amen. O le mea la lena e le, e mea ou te faafetai au i le Atua ona o la e talanoa le fafine i mea na faalogo ai ma le matautia o le Atua o Isaraelu, fai loa i ma le feagaiga. Ia, lau susuga Peo. Ia le alii, pe tasi lea mea tatou te nofo mai tilotilo i ai o le, o le tele lava o tagata foi e la e faifai upu i le faaolataga. Pei o la e amuamu mai ai. Ae pei lava o la e latou te molimauina i o latou loto le matautia o le Atua ma mea e tutupu. Ona e fika le tala i le tala lea a le fafine lea na fai i i. Lona uiga, o la e ola i le agasala ma ese le Atua e tapuai ai. A la e latou te iloa lelei lava, e ese mai le Atua o Isaraelu i o latou Atua la e tapuai ai. Ona e fika i le latou tala lea na fai, fai mai, Ua matou faalogo i le matautia o lo outou Atua, ona liu suavai ai lea o matou loto. Lona uiga, e le iloa po o i lea e alu atu ma le tala. Lona uiga o le feau, e le i faapea a mea na atu se aukala'i e momoli atu le tala. A ia. O le, pei o le mea tonu lena lea e fai atu ai lau tala, o tala feaveai i tagata ia faatauoloa. Aua e leai ni, leai ni social media i ia aso ma ia vaitaimi. E leai foi ni newspaper faapena na lolomi ma faapea mai, ia, ua e pasi ifo tatou faitau ifo i le mea lena. A, o tala faalogo, pei o tala foi a le tatou atunuu. Mai lea augatupulaga i le augatupulaga, o tala faapena ia e fafau ai tala faa-Samoa. Aua e ese tala faa-Manua, ese foi tala faa-Tutuila, ese foi tala faa-Upolu ia ma Savaii. A, ia, ae pau ifo, e auga lava le mea e tasi. Ia, ae a oo ina faamalamalama, e ese lava tala ia. A, e faapena foi la le uiga o le, i na vaitau ma na vaitaimi, ia, e maumau pe ana faapea e i ai ni ata tapue ia faasolosolo mai tatou te matamata i ai. A, a o le mea e te nofo ai ona pue la te lou mafaufau. Ma e talanoa i ai foi ona o se mea o lea e te faalogo ai mai lea faifeau i lea faifeau, mai le faasoa a le isi auauna i le isi auauna. Ia ona fau ai lea o se manatu o le isi tagata, ia ma fai ai foi sana ia lauga, ia e faapena ona talanoa i lana aulotu. A, a o mea e tatou te faleaoga mai, e le gata i le faleaoga mai faleaoga, tatou te faleaoga mai i tatou, tatou faifeau, Ia, a o tala foi e faapena tatou faalogologo i lo tatou foi faalogo, e build ai o tatou tagata ma lo tatou malamalama. E faapena la le uiga o le mea lea. A lea la ua tatou omai i le mea taua lea, o le fesuiaiga o mea i totonu o le fale o le fafine lea o Raava. O le upu a Raava faapea i lau toalua lea, Ia lua tautō mai ia te au i le suafa o lo outou Atua, e le, e le oo se mea, e le oo se oti ia te au ma le aiga o lou, ma lou tamā, ma lou tinā, ma ou uso, ma ou tuagane. Ia, ia fai mai se lua tala, fai mai se lua tautoga. O le poto ma le atamai o le fafine lea, na ia gaioi ai faatino se auala o le faaolataga mo lona aiga. Praise the Lord. Ah. Fai mai le tala a Raava, Ia oulua agalelei mai ia te au, auā ua ou agalelei ia te oulua. Fai mai la se faailoga, fai se faailoga. A. Matau mai o le tala a le toalua lea, A oo ona faapena tuu mai e Ieova le Atua le aai o matou lima, e leai se mea e tupu, a, i le ate oe ma lou aiga ma latou uma e nonofo i totonu o lou fale. A o le faailoga la lea, ia nonoa ia mumu lea i le faamalama o lou, o lou fale, lea na e tuutuu ifo ai maua i lalo. A e faapena le feagaiga. O le feagaiga tau toto. O le ia mumu o le ata lena o le toto. A, le laveaiga na na laveai ai Raava ma lona aiga, o le toto o le Alii, o le toto o le feagaiga. O le feagaiga la lea ua osi nei, a, pei o le tala a le Atua lea na fai ia Mose. I le taimi e alu atu ai le agelu, le agelu lea e sau mai le toe le gata, destroyer, e faataunuu le upu a le Atua i totonu o Aikupito i le po lenei Mose, a oo ona vaai le toto la le i luma o le fale, ona sosopo loa lea. Amen. Mea la na e sau ai le upu lea o le Passover po o le Paseka, ua sopo le Atua, ua le oo lona toasa i totonu o le aiga lea. Ou vaai i le toto, ona ou sosopo loa lea. O le laveaiga na ma le faaolataga mo Isaraelu i le po, na fasioti ai e le Atua ulumatua Aikupito ma ulumatua manu vae faauma ia i totonu o nuu lea o Aikupito. A o le a? Le faailoga, le faailoga o le toto. Faapena foi la i le nuu, i le aiga lea o Raava, fai mai, nonoa le ie lea, tuu ifo le faitotoa i le uiga o le faamalama, o le mea na e tuuina e fai maua i lalo. O le faailoga lea. This is a covenant between you, Rahab, your family, with us and our God. O le feagaiga lea i le va o oe ma matou ma lo matou Atua. E leai se tagata e oti i totonu o le fale lea. Amen. Afai e i ai se isi e oti, ia i luga o maulu. Ah, ae leai se isi. O le feagaiga lea na ose i Raava ma tagata ia. Amen. Mo le tinā mafaufau lelei. E le manatu na o ia, ae manatu mo le faamanuiaga tele mo lona aiga. Manatu mo le faaolataga mo lona aiga. Faamata ai ni Raava o tulai mai lenei taimi. Amen. Tu faapuluvaga mo lona tamā. Tu faapuluvaga mo lona tinā. Tu faapuluvaga mo lona aiga ona o le a? Le mataupu o le faaolataga. Faamata ai ni Raava o faalogologo mai lenei taeao. O le mea matautia lea i le olaga o le tinā lea. Amen. A, mataala. Amen. Mataala i lona iloa lelei mea tatau ona tupu. Atonu o le fafine talitane, i manatu o lona aiga o se galuega lelei lea galuega, o se mea sili leaga lea mea, ae a, na suia e le Atua e fai ma faamanuiaga. Amen. Liliu e le Atua e fai ma laveai. Fai e le Atua e fai ma olataga i totonu o lona aiga. Lea ua uma lelei lava ona faataoto e le Atua le strategy o le mea. Ina ia ola ai Raava ma lona aiga, lona tamā, lona tinā, ona uso, ona tuagane, o e omai i lalo o le fale lea, e ola. Amen. Ia, lau susuga Peo. Ia le alii. O le manaia le mea ua oo i ai le faasoa a le tatou tama i lenei aso. Pei foi ona saunoa le tatou tama i le ie mumu, ia o le ata o le toto. A toe toso lau silasila i tua i le taimi na o ese mai ai Aikupito, ia, lea foi ua e faafofoga i ai. Lona uiga, e faapena foi le ata o tatou, o lo o, e le o suia le mana o le malosiaga o le toto o Iesu. Lona uiga, so o se tagata faaolaina, e manaomia e tatou le toto lea, aua o le toto lea o lea e faailoga ai tatou. Amen. Na i ai i lalo tatou, so o se mea e, e, e te le i moe, ia o lo o i ai le mana o le malosiaga o le toto lea o Iesu e mafai ai ona, ona claim i luga o lou aiga, ma e tatalo ai ma sausau ai totonu o lou fale, o fafo o lou fale ae te le i moe. E le o sui lava le mana o le malosiaga o le toto lea. Aua afai o le toto lea, o le, o le ata o le ie lea o le toto lea sa laveai ai Raava, o le ata o le toto o Iesu na maligi mai luga o le satauro, o lea foi e fai ma faaolataga mo tatou uma. Amen. Amen. Aua na o le tala a le Tusi a Epelu, fai mai le tala a le Tusi a Epelu, O le faatuatua o Raava e le i oti faatasi ai i latou ma e lē talitonu, ae fai mai na faaolaina ai lona aiga. Lona uiga o le gaioiga lea na faia e Raava i i, o le gaioiga o le faatuatua. A o le tala a le Tusi a Epelu 11 fuaiupu muamua, fai mai a o le faatuatua o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, ma le mautinoa lea o mea e le i vaaia. Lona uiga, e ui lava e le i vaai mata o le tino o Raava i le faaolataga, ae na iloa lelei e Raava e i ai le faaolataga la e mulimuli mai. E ui lava o le fafine lea tatou te faaleo i le Afioga Paia a le Atua o le fafine talitani, ae sa i ai lava le avanoa na iloa ai e Raava mea o le a tupu i lona aiga. Amen. O le a le mea sa iloa e Raava? E laveaina lou aiga. Lona uiga, o le tele o tala ia na avatu e tagata ia Raava, atonu na ona talanoa o tagata ia Raava, pe foliga mai e leai se uiga o le tala na faamatala e tagata ia Raava, ae sa teu e Raava i lona loto, tala a tagata ia. Lona uiga, e le i filemu le fafine. Sa nofo le fafine ma mafaufau, Po o fea ou te maua ai se laveai mo lou aiga pe afai e sau se osofaiga o le mea lea. Ia la na faatino ai Raava mea sa nofo ma mafaufau i ai. Pei lava o le saunoaga a le tatou tama, o le tinā mafaufau lelei. A ia, toa foi ia le ia le fafine o le Tusi Paia e o lona toalua, ia o le tamaloa foi lea o Gapala. Lea e faailoa e le Tusi Apikaila. Apikaila, fai mai o le fafine mafaufau lelei. Lona uiga, so o se tinā, a o tapena atu foi mo le Aso Sa o Tinā, e le sese le tala a le Tusi Paia fai mai o oe o le pae ma le auli o le, o le aiga. Fai mai foi le tala a le Tusi Paia, e iloa le tama i le saofaiga a le nuu, ona o oe tinā. Lona uiga, e le laitiiti lau matafaioi tinā i totonu o le aiga. O oe, po o le a le vaivai, po o le a le le lava, po o a mea e oo mai, ae afai o i ai se raava i totonu o le aiga pei o le saunoaga a le tatou tama, o le faitotoa lea o faamanuiaga. O se tinā e mafaufau pei o le mafaufau o Raava. Ia, pei o sina... O le manaia le mea lea ua ta oo i ai, a. Lea koe 10, 13 minute ta le lua. Te iloa foi a ta le lua, ia ua tatou malolo foi i lenei taimi o le aoauli. Ae faafetai tele mo lenei foi itula o le aoauli ma le faasoa foi i lenei taimi. O le O le vaai faale, faaletina. Ia. Lea ua e maua foi i nisi o, pei ona i ai le tulaga pei ona e talanoa foi lau susuga i le faifeau. A o le vaai faaletina, e le tutusa ma le vaai faaletama. Amen. E i ai taimi, e i ai taimi e alu ai le tama vaai ae moe. E le alu lona mafaufau faapea pei o le mafaufau o le tina. Tina e le filemu le mafaufau. Aisea? Leaga e sogasoga lona loto ina ia manuia lona aiga. Amen. O mea foi i lona mafaufau e galue lona mafaufau saili se mea lelei mo lona aiga. E le filemu. Praise the Lord. O le, o le uiga o lau tala i lau susuga Peo i lenei afiafi aemaise foi le faafofoga tapuai mai. E le i, e le i manatu Raava na o ia. Ia, na fai lava le tala a Raava e le aualii ia, o lou tama, Ia. o lou tinā, o ou tuagane, o ou uso, o lou aiga, o lea ua kava atoa e Raava lona aiga atoa. Te manao ina ia omai i, a, ina ia latou, ina ia laveai i latou ma le mea lea o le a tulai mai. A tuuina atu e le Atua i outou lima le aai nei, manatua mai au ma lou aiga. Tinā mafaufau lelei. A. Amen. Atonu e i ai nisi o tuagane po o uso e inoino ia Raava ona o lana galuega lea e fai. Ia, ae i le taimi na faapena ai ona tatala le faitotoa o Raava ma faasoa i ai Raava i le mea lea, e leai se isi na alu ese mai. Amen. Lea ua omai uma i lalo, lalo i, lalo i fea? Le fale lea e fai ai pisinisi a le fafine lea. Fale lea e tau o le fale, se i tulou lava le faafofogaaga a Samoa, tau o le fale paumutu. A, a o le a le mea lea ua i ai? Ua fai ma fale o le faaolataga. Amen. Mea leaga, ae liliu e le Atua e fai ma mea lelei. A, o le Atua lena. E le, e ese lava o tatou lanoga ma tatou mafaufau. Ia. Ae a tago le Atua i le loto o le tagata, ese lava ia mea e fai. Amen. A oo la ina tago le Atua e liliu le olaga o le tagata, ma e le toe tepa i tua, e pei o le au soo lea e uma nei ae toe o fagota. E le pei la le au soo lea o Elisaia. Na na oo lava i le taimi mulimuli ia Elia, fasi povi, susugu ma le, ma le tama lea soa kosega, ae alu mulimuli. Ah, e le i toe foi lava Elisaia i lana galuega lea o le alu e koso le, le tama lea le plow lea e faamalu ai, ah, e le i toe mulimuli foi Elisaia i ni povi, mulimuli ia Elia. Ae fasi povi, ae tufa i le latou neighbor. Fai mai ia, ua uma le taimi. E le toe foi mai i lea galuega. So le mea tonu lava lea lea na burn le tagata le bridges. When you burn your bridges, you're saying to yourself, I'm not going back Amen. to my old life. I'm not going back to the same place where I came. Te le toe foi ai, leai sau mea e maua ai. Na o lou pologa ma lou tigaina ma lou mafatia sa ou maua i le olaga lea. A toe foi le mea lea ua faasaoloto mai ita ita e le Alii. Le a la ua sau faasaoloto, faamanuia, le a la le mea e fai? E toe foi lava e toe lopala i le la mea. A, toe alu foi lea toe fai le valea i le mea na sau ai. Amen. A, o le mea lena e leai na le tumau tagata i le upu a le Atua ma le faaolataga, ona o le femoumouai o le mafaufau. Ae manaomia la tatou le fesoasoani a le mana lea o le Agaga Paia, ina ia faatino ai le auaunaga, ina ia tatou savali ai pea i luma, alu ai pea i luma mo le Atua. O le tagata la le Raava, e le se tagata mafaufau laitiiti. Ua iloa e Raava le mea o le a tupu i le nuu ia o Ieriko. Ua iloa e Raava le a malepe, iloa e Raava le a faaumatia. Fai mai loa Raava, Ae faafefea la lou tama? Faafefea lou tinā? Faafefea ou uso ma ou tuagane? La afai la na o au nei manuia, faafefea latou? Faasoa mai mai le toalua lea, aumai, aumai. Afai ae oo mai matou omai i nei ma tuuina mai e Ieova le ai nei, e leai se isi totonu o lou fale e oo i ai se faamalaia pe oti. Vaai le lea, o tuu i lalo, faamalama lea, afai la laava e oti se isi i totonu o lou fale, pau la le mea lena ia maua. A, e afai laava e ola, ia, Na iloa leaga le faamaoni e le Atua i o ma, i o ma upu ia te matou tala. Matau mai pea o le feagaiga lea e osi le vaovaava ma tama ia. Ia. E le i osi le vaovaava ma le Atua. Ae ona e le Atua le upu a le toalua lea, ona o le a? Le agalelei o le fafine lea i tagata o le Atua. Lea foi le aua le tuua lou fai mea lelei i le galuega a le Atua. Aua foi le tuua lou fai mea lelei i le tagata o le Atua. Leaga e le sau faatagata ola sou manuia. Ke le vaai atu la savali mai ae tupu. Amen. A, mea foi lea, oe le tinā le o lo o faafofoga mai i lenei taimi o le aso, ia, ia e faamaoni lava. Aua e te popole fua oe ae vaai atu ae faapalupe mai le tama, aua e te give in ai fua oe, alu lava oe ia mo le Alii, leaga e le tauia le isi ona galuega a le isi. Ae a faamanuia le Atua ia oe, e manuia mo lou aiga. E le na o oe. E le na o oe e te manuia, e manuia lou aiga. Ae a oo i le taimi e taui ai tatou, e tutoatasi lava tatou i luma o le Alii. Ma faamanuia le Atua ia te oe i lau galuega i luma o tama. Ia, i lenei itula o le aso, lea ua e faalogo. Te iloa le mea malie. Ina ua o le toalua lea, ua fai mai Rava, o laia, o e momoe ma nonofo i se i uma le 3 aso. Poto tele le tagata o Raava sole. Ia. Uma loa le 3 aso ona ua foi mai tulioga olua, olua loa lea. Ae aua ne i galo, sole, alofa mai. Ae fai mai le tala a Salemona, ioe, o oe lava lou tofi. Aua o le tala lea faale-tusi, tala lea faasikola, o Salemona, o le isi lea tagata e toalua ai, e le o taua le igoa i i, a o le isi lea tagata e toalua ai le au spy lea na o, o Salemona la le tagata lea e nofo ia Raava, fanau ai Poasa. A, ua vaai la oe i le tosoga o le gafa, sau Poasa, alu atu ia, ia Ruta, fanau Opeta, sau Opeta, sau Iese, sau Tavita. Le gafa tautupu lea, ae silasila le Atua i le fafine talitane lea, ae sau ai le mea, a, sau ai, ae sau le gafa lea o le tatou Alii. E ese le matautia o lenei Atua, a, faiga e le Atua mo le mea mafaufau le tagata o le mea eleelea, ae a tago le Atua e liliu ma faaaoga, ia e fai ma faamanuiaga o se mea lelei. Ia, oe foi tinā lea o lo o faafofoga mai, atonu e te manatu ifo lava oe e leai sou aoga. Leai. E le i faia oe e le Atua o se mea faipepe. Fai oe e le Atua e le gata o faamanuia ai lou aiga i tamaiti, ae fai oe e le Atua e fai oe ma faamanuiaga i le tama. Ia afai foi o oe se faletua o se faifeau, faafetai i lau galuega tele lena o lo o fai e manuia ai aiga, manuia ai nuu, manuia ai le Ekalesia, ona o le agalelei ma le alofa tunoa o le Atua mo oe. Aua te manatu faatauvaa i lou tagata. E le faata, e le faatauvaa le manatu o le Atua ma le silasila a le Atua ia te oe tinā. Ia agalelei le Atua i lenei aso i tua atu i Sogapeo, ona o lea ua tatou i ai i le siui o le tatou polokalame. Ma le faaaloalo. Ia, ou te iloa o lea ua lamalama faaiu le tatou polokalame i lenei aso. Ou te iloa foi lea ua avea le upu a le Atua e fai ma faamanuiaga mo oe e pei ona taumoli e le Tama. Ae le i faaiuina le tatou polokalame, Tama, o le a le uiga o le igoa o Raava? Ou te le i ma... Palm tree? E a? Le uiga o le igoa o Raava. O pei lava le igoa o Raava le expansion, toe faatele. Toe faatele. E, ou te le o matau lelei ae pei o le mea lena. Viia le Alii. Ah, praise the Lord. Ia ua e faafofoga mai lenei aso. Ah, e pei ona saunoa le tatou Tama. Ia, ou te iloa ua oo atu le feau a le Atua, tago e faitau lena tala ma e autilotilo i ai. O se tala e fai ma faamanuiaga mo tatou a o sauni atu i le aso Saotina. A o lenei aso, ia, ou te manatu o lea ua faaiu foi le tatou polokalame ona o lea ua ta le itula e 2, o lo o i ai foi nai fuafuaga. Ia, i ai le talitonuga, ia ua molioo atu le feau ma le savali a le Atua i ai o finagalo ma loto, ia aemaise foi o le faafofogaaga a Samoa i lenei aso. E avea lenei avanoa, toe momoli tele atu ai le agaga faafetai tele lava i le paia o Samoa o lo o faapena ona maimoa mai ma faafofoga mai, o lo o avea pea le Global Kingdom TV e fai mau paaga maimoa ma faalogologo ia i lea taeao ma lea aoauli o lea afiafi, ia e momoli tele atu ai le agaga faafetai i lenei aso. ae mai ia te au nei ma lana auauna, le Susuga i le Fomai o le Afioga Paia a le Atua, aemaise foi o le Susuga ia Mike, ia matou te faatofa atu ai ma le agaga faaaloalo lenei aso. Ia, manuia tele ia vaiaiga o lenei aso, ia i ai le agalelei o le Atua, ma ia i ai Lona filemu. Ia, moli oo atu lou soifua ma so matou ola, ia i le aso a taeao, tatou toe feiloai foi i luga o lenei alaata, ia, ma toe faasoa foi e auala i le upu a le Atua. A o lenei afiafi, ia faasoifua ia, ona o le Suafa o Iesu, ia Amene ma Amene. Ia Tama.